Okay, this is plus line. It still work. Okay, what inside in this plus line? This is pearl. Taយើងឆែកមើលអស់គ្នាថាក្នុង pearl មានស្អីខ្លះ ដំបូងយើង remove វាចេញមកយើងដោះខាងមុខវាចេញមក remove for us. Okay, ចា៎ LED នេះគឺជាភ្លើង LED មួយគ្រាប់ពេលយើងដាក់មកគ្រាប់ទៅវាស៊ីភ្លើងតិច Yes. And we use one LED is battery is long. Okay, move out. Pearl ហ្នឹងគឺpearl ពេជ្រហ្នឹងគឺល្អម្យ៉ាងដែរវាធូរថ្លៃដែរហើយយើងអាចប្រើទៅមុខក៏បានយើងអាចនេះយើងអាចបត់ចែកយើងមើលសភៅក៏បាន easy reading book or to do something like that just វាមានភ្លើងមកយើងដាក់បញ្ឈរហ្នឹងយើងអាចធ្វើឲ្យបាន can use do like this when we stand this plus line easy to do something like that. It recharge it's plug in to electric 220 10 សាកភ្លើងវាទៅឥឡូវខ្ញុំដោះមើលខាងក្នុងមានអីខ្លះសារនេះវាចង់ចេញទៅមិនខ្ញុំដោះក្បាលមុនOkay. Okay, this នេះគឺចានពូលហើយនេះគឺ battery ថ្មហើយ this one switch ហើយខាងកងតាក់ហ្នឹងហើយនេះកងដងវាហើយឥឡូវយើងបើកទៅមើលគូតវាមានអីខ្លះplastic remove out យើងលុបវាចេញមកខាងក្រោយហ្នឹងមានស្អី
ở đây cái easy chứ nhưng ai đi mình phải phép thôi viêm bảo bán rồi đó nhưng bảo speed viêm bảo trong bảo bị ảnh bảo it can move like that. Okay. Anh ấy mau bị phơi AC chẳng bị trồ nó càng đăng ngập tục phía là vậy việc bạn buôn rồi vốn from AC to in this countdown 400 volt chẳng việc it's convert to what check it. It converts the battery from AC, not port wall. Okay, just we can connect them in the panel. So inside in this plus light, like this. Okay, like that. And like this. Input 220 watt, and it's convert to this countdown. It maximum 400 watt, and then convert to charge this battery in one battery, one cell in this battery. So switch 1, yes, switch 2 back, yes. That's all in this flashlight house like this. Okay, thank you for watching this video. If something wrong, please remind me, and don't forget subscribe and like my channel too. អរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាសម្រាប់ការទស្សនាវីដេអូនេះហើយសូមជួយ Subscribe ក៏ដូចជា Like Channel ខ្ញុំផងអរគុណច្រើនបើមានកន្លែងណាខុសឆ្គងហ្មងសូមទោសផងដែរព្រោះខ្ញុំមិនមែនជាជាងទេគ្រាន់តែចូលចិត្តរើរបស់របរអញ្ចឹងឃើញយ៉ាងដែរអរគុណម្ដងទៀតហើយសូមជម្រាបលា